sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna gyit hkai magam dap kaw nna, KBC nsen muna online TV lamang ni hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw na, 2017 ning, May shata praw 12 ya shana na lamang hpe, ngai Shi Lahpai Htoi Bu hti shana tang madun mat wa na re. JST ni hpyen yen lakawn lanawn hte seng nna, KBC rung kaw zuphpawng hpawng ai shiga. Joint Strategy Team, JST ni a hpyen yen lakawn lanawn ai hte seng ai hkrum tsup bawngban hpawng hpe, 2017 ning, May 10 ya jahpawt, hkying 9 ten kaw na, shana de hkying 4 ten laman, KBC Ginjaw rung kaw galaw lai wa sai. Dai zuphpawng hta, JST kaw lawm ai wuhpung wuhpawng ni kaw na lit nga ai ni, jau, hpung up, sara daw, bishop ni hte saw shaga da ai myit su ni yawng 41 shang lawm ma ai. Bawngban myit hkrum da ai lam ni gaw, hpyen yen ni a shawng lam hte seng nna, grau mai kaja ai lam byin lu na matu, mungdan kata, mungdan shinggan ni kaw na seng ang ai ni hte jahkrup sa wa na lam, hpyen yen nga wa ai a npawt gaw, mung masa a majaw re hte maren, mung masa hta hkan nna she, JST ni yawng myit hkrum rap ra let, amu jawm galaw sa wa na matu, bawngban myit hkrum da ma ai lam chye lu ai. Na yang sum ai wa anhte gaw rai nga, na magang sum magang e anhte dai gaw hpa tsun sha n nga sa. Dai majaw lawan ai hku na hpa baw galaw na, lawan dik ai hku yak yak mung i yawng jawm yak kau, si yang mung si le i gara hku chye galaw na, nama galu na nga yang mung, lawan i, n byin na nga yang mung, ya kaw na, ndai tsun shaga maga de i, jawm jang tsun kau, dai ngai gaw shanglawt da ndai dazi shanglawt gaw pyat da shun ni. Dai hpawng hta, Europe dan, European Union kaw nna, simsa lam, shinggyim ahkaw ahkang lam, democracy lam hte ningtawn ai hku shakut shaja ai ni hpe shagrau ai, Schuman Award hpe shagrau hkrum ai Ngeng Foundation a director, Sara Num Kaba Lahtaw Ja Nan hpe JST hku nna kumhpa jaw shagrau sha-a ai lam mung galaw lai wa sai. JST kaw lawm ai hpyen yen karung wuhpung wuhpawng ni gaw, Bright, KBC, KRDC, KWA, KDG, KMSS, Myitta Development Foundation, Ngeng Foundation Shalom hte Wa Pa Na ni rai nna, hpyen yen ni hpe lakawn lanawn ai magam bungli hta myit hkrum let jawm galaw nga ai wuhpung wuhpawng re lam shiga na lu ga ai. Hansan masat htang dik gaw jang nnan ni bai lu mari da sai shiga. KBC a labau hkinhtawng sali wunli langai rai nga ai Hansan htang dik gawng hta san 5 sa jan dan ai rep chywi jak kaba ni bai lu mari la sai lam chye lu ga ai. Ndai htang dik gawng hpe KBC hpung shawa myit hkrum ai hte, 1959 ning kaw na galaw hpang wa sai re lam, ya dai ni 58 ning na hkra hkrung kring galu kaba wa ai hte, htam sumrung nnan mung galaw la lu sai lam, prat hta hkan nna madang dep ai jak arung arai ni hte hpung shawa akyu hpe galaw ya nga ai lam, byin mai ai made KBC hpe madi shadaw lu nga sai rai tim, ra kaba lam pru wa shagu, KBC hpung shawa a alu jaw bang karum madi shadaw ai hku nna, galu kaba wa nga ai re lam, gawng manager Sara Jinghpaw Lasan tsun dan ai hku nna chye lu ai. Ndai htang dik gawng hpe Myitkyina Sanmawng Lawk kaw hpaw da ai rai nna, KBC laili laika magam dap ni woi awn ai hte, KBC nawku shakawn mahkawn buk hte kaga laili laika ni hkum sumhpa hpe dip shapraw ya nga ai lam shiga na lu ga ai. Lachying laili laika hte Chyum laika sharin hpawng shiga. KBC laili laika magam dap, Lachying Chyum Gale Sub Committee kaw na woi awn ai hte, Lachying laili laika hte Chyum laika sharin hpawng hpe May shata 8 ya kaw nna 20 ya laman, Myitkyina ginwang Ntsan Dung Buga Hkalup Hpung kaw galaw nga ma ai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta hpung magam gun sara sara num ni, hpung up, hpungtau ni, ramma ni yawng marai 60 jan shang lawm ma ai rai nna, sharin ai lam ni gaw, Lachying laika hpe Sara Lanam Hkaw Ting, Waimaw ginwang, Sara Lanam Zung Hkaw, Htoi San Myitkyina ginwang, Sara Num Sau Lang Ying Myaw, Wuyan Waimaw ginwang ni rai nna, Rev. Lagwi Lang Yaw, mahkawn sharin, Chyum laika sharin ai lam hpe, Rev. Dr. Mang Shang Hkaw Ting, Taunggyi Chyum Jawng Up, Rev. Saw Lang Hkaw Ying, Lachying Chyum Gale Komiti ningbaw, Rev. Hpare Bawm Ying, Mandalay Lawu Ga ginwang, Rev. Lagyawm Hkaw Luk, Waimaw ginwang ni sharin ya ma ai lam chye lu ai. Ndai lamang hpe lai wa sai ten sadung ginra ni hta mung galaw lai wa sai lam, ndai sharin hpawng ni byin tai wa hkra, maigan mungdan ni de du nga ai Lachik Overseas Group ni hku nna ja gumhpraw alu karum ya ma ai lam, matut nna Sam mung hte Miwa mung ni de mung matut sharin sa wa na re lam, yaw shada lam gaw KBC a masing hte maren, KBC kata shang lawm nga ai Lachik hpung up hpung sara sara num ni, hpung masha ni myit mada nga ai Lachik ga hte jai lang hkaw tsun lu na matu re lam, Sara Galau Tinglu shiga jaw ai hku nna chye lu ga ai. Ningbaw ningla shalat sharin hpawng shiga. KBC ningbaw ningla shalat magam dap hte Hope International hku nna woi awn ai Personal Leadership Development Training, PLD sharin hpawng hpe May shata 8 kaw na 12 ya laman KBC Ginjaw Rung kaw sharin nga ma ai lam chye lu ga ai. Dai sharin hpawng hta ginwang sanit kaw na marai 21 tup sa du shang lawm ma ai lam, sharin hpawng ladaw lahkawng ning laman masum lang a lahta de sa du lawm sai ni marai 21 hpe lengmat shagrau masat na re lam chye lu ga ai. Matut nna, Sam mung, Kutkai, Mungmau ginwang ni a matu shara mi, Puta-o, Nawk mung ginwang ni a matu shara mi kaw matut galaw sa wa na re lam shiga na lu ga ai. 38 lang na KBC hpung shawa hpawng hkyen nga sai shiga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a 38 lang na hpung shawa hpawng kaba hpe, 2018 ning March shata 23 kaw na 25 ya laman, Waimaw ginwang, Waimaw Chyum Jawng kaw galaw sa wa na re lam chye lu ga ai. Dai hpawng hpe madu tai ya na, Waimaw ginwang ni gaw shabyin shatai hpawng alang hte lang zuphpawng hpawng ai lam, eka 80 jan kaba ai Waimaw Chyum Jawng wang hte shara hkyen ai lam, alu tam ai lam, buga hte buga bungli shatsam ai lam ni grai shakut nga sai re. Dai hte maren, KBC Ginjaw Rung hku nna galaw ra ai program daw hte seng ai daw hpe mung, rung magam gun ni bawngban let galaw nga sai re. 38 lang na KBC hpung shawa hpawng gaw, 2018, 2022 ning KBC Ginjaw magam gun ningbaw ningla ni hpe bai lata san sa wa na re majaw, KBC hpung masha ni a ahkyak ai zuphpawng re lam, Rev. Lama Yaw tsun ai hku nna chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen mu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.